Assalamualaikum sobat ternak dimanapun anda berada, salam satu hobi, salam ngarit. Kembali lagi berjumpa di channel kami Aris Mania Sapi. Oke, selamat menyaksikan untuk video terbaru kali ini dari kami. Nah oke sobat ternak, di video kali ini kami akan mereview ya, ini mesin cacah yang dibuat sendiri ya, karya sendiri. Ini biayanya kalau membuat ini sekitar 200 ribuan. Nah ini menggunakan mesin pompa air ya teman-teman, mesin pompa air yang masih ini ya, setengah pakai, ini yang masih berfungsi, yang masih hidup ya. Ini menggunakan mesin pompa air. Nah kemudian desainnya kita desain seperti ini. Nah ini dengan kayu ya teman-teman. Nah ini dengan kayu kurang lebih ini 1 meteran ya teman-teman, kurang lebih 1 meteran tingginya. Untuk kaki-kakinya ini hanya dengan papan ya. Nah kemudian untuk pisaunya, nah ini pisaunya di dalam ya, pisaunya di dalam. Nanti kalau memasukkannya tinggal kita masukkan ke sini. Nah ke lubang ini, jadi pisaunya ini di dalam sini. Jadi untuk mencacah ini multifungsi ya teman-teman, bisa untuk ngomol itu ya, ngomol tebu, rumput gajah, ketebuan itu bisa. Nah ini kalau membuat sendiri ya, kemudian nanti keluarnya di sini. Nah untuk membuat sendiri ini memang tidak langsung sempurna ya teman-teman, mesti ada kekurangannya, tapi bisa, yang penting bisa nih ya, mencacah pakannya. Nah ya teman-teman, mesin cacah karya sendiri, modal 200 ribu. Nah ini listriknya yang nanti kita colokan ke sini ya. Oke, langsung saja kita coba untuk mesin cacahnya. Tambah ya. Ya. Sing kile kono bau ta sing kulon.
RI. Ini mau tak gorak duluan. Sang RI. War kan bayu iki. Daerah lor ndi ya ono sing ngadul ono ndi. 800 yo kira jaluk. Daerah Masin 800. 800. Iki kan bercimo kodol. Sanyo. Iki ini Adi ya? tidak satu satuan. Ini tak kan beli Mbak. Selanya pinter betul. Ini kan gentong. Ini bunyi makna. Lodok. Oh, mbak. Ngimel. Mesin cacah modal mesin sanyo. Cacah modal 200.000. Sanyo bekas. Sanyo bekas. 100.000. Mau diendak situ ya kita goyang ini baru kenceng. Sekian untuk video terbaru kali ini dari kami, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di video berikutnya. Salam ngarit, salam satu hobi.